Hoy! Hoy! Ay! Gitira! Hoy! Hoy! Ay! Gitira! Magbuhay na, final sa Rinis. Hoy, tulo na sila. Kanik, sure kayo, na third ani. Hoy, Laila Goro, naka-hold shot. Laila Goro, Kylie Gale, Sofia Naparan. Hala, nayo'y third ani, klaro kayo. Naima third. Kanina dula, naima third ani. Laila Goro, Kylie Gale, Sofia Naparan. Grabe, Laila, laling. Kylie Gale. Mintin lang, tira ni si Laila ron, tira ni. Mo tira ang kamay kay na Little Princess. O Little Princess yun. Oop, ayaw tira kay basi kuan lang. Relax lang, relax. Wag pugsin. Kang Laila magita man gamit ang motor. Kang Kylie Gale, kang kuani GR Ohayan. Kang Sofia Naparan jud ni. Woo! Kylie Gale, Sofia Naparan. Ang rider na mahilig sa extra rice, si Sofia Naparan. Sofia Naparan ikatulo, Kylie Gale ikadua, and Laila Goro ang naguna. Gamay na bata, dako na motor. Kylie Gale de la Cruz. Sofia Naparan yapon ikatulo. Naguna na si Laila. Layo na si Laila o si Kylie kadua. Okay, Laila. Kirahin mo na, Laila. Okay, Kylie Gale. Op, op. Allah, grabe. Grabe yun ba yung mga babae rin ni gagmay. Samutang mudako na ni. Kani o? Sus! Grabe, Laila. Imadlok. Hoy! Hoy! Grabe! Sofia Naparan ba gitira? Grabe ba? Ako may nakulbaan. Abi na kugma. Uy! Ayaw lang yun, intawon. Darita, kay si Laila. Ayaw na kay si Laila, oh. Oh! Naninood si Laila. Natural yun, ah. Ala. Okay. Wala, masing maapsan eh. Maapsan pa rin ba? Oy! Masing maapsan pa rin ni Kuan. Sofia Naparan. Si Kuan. Kylie Gale. Ala, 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 ala. Si Laila, di na nasala ko kung ano si Laila. Kaya layo-layo din si Laila ba eh. Naglabot na maapas si Laila. Ala, dara. Dara, dara, dara. Mga, masing mutira. Allah ka! Itira yun! Grabe, Sofia Naparan ba? Uy! Utira yung double. Pareha yun silang Laila yun. Oh, painalap, painalap. Painalap, painalap, painalap. Okay, painalap, painalap, painalap. Painalap, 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 painalap. Ala, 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 Bartubar. Ala, Bartubar, Sofia and Kylie Gale. Ala, ala, Bartubar. Si Laila Goro, sure na si Laila Goro. Layo na kay si Laila Goro. Ala, dara, dara, dara. Painalap na, painalap na. Ala. Ayay, makuha, makuha. Oh, nakuha. Oh. Ay! Ay, ay, ay! Ala, ala, ala! Ay, ay ka! Wa yun, wala ka inir. Wala ka inir si Sofia Naparan.
Oy, Kylie Gale. Sure na si Kylie Gale sa second place. Tara, dirita. Kylie Gale! Oh! Second si Kylie Gale and third si Sofia Naparanzo. Mo to ang final sa ladies. Salamat.